kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumnge. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, Jenny anak ko, sa di naman ng tipapanam. Iti ayan ni Ninang Lily, kani Ninong Carlos nanang. Ay nawa, di mo ibaga, dumawat ka mo, titi kwarta kadakwada. Isuda lang ti saan ko pa'y anadawatan nanang. No adda itad da kwarta, di makumpleto ti budget ko para iti cellphone akayat ko agatangan nanang. Jenny anak, amumati ka sa saad ni Ninong mo Carlos. Paskwa ita nanang. Imposible mat awan ti kwartada. Inalayo pa'y laang mat idaan Ninong kaninang ko no kastamat lagayam. Jenny anak ko, saan a kwarta ti basehan no agpili ka iti Ninong wenno Ninang? Basta, mapanak dumawat kadakwada. Amok nga ado ti kwarta ni Ninang Lily. Ni Ninong Carlos tijak sigurado. Ay apo, man ano nga min ayano aguray kalatta? No kasta ti aramideg, sigurado nga awan maawat ko nanang. Ne, tatang, apay akasta ti langayo. Jak magustuhan ti kasdaya panagsasaot ti anak mo, Mila, anak ko. Kanayon kumot abagbagaan tatang, di mo't dumngeg jay anak ko. Naruam tumot nga main. Alabayan nyo tatang, kasaritak to dagiti Ninang kaninong na. Rumbang laeng, sana nasaya at ti kasta kapanunutan ti apo kaok. Agtugaw kayong tatang, tamang idasara kiti kanon tayo. Ayaman ako na, Mila, anak ko. Anya ti kayat yu asidaan, adobo, wenno, sinigang. Ay, uray anya ditan. Sa anak mo't anapili. Merry Christmas, Ninong Carlos. Si kamot gayam, Jenny. Merry Christmas mo't kan ka. Ada samot na lipatam, Ninong. Ha? Paskwa ita, Ninong. Nalipatam samot ti regalo. Ay, unhag pa iso. Adamot binungon ko arigalo aparakin ka, sakpay ti kunam. Ilagas ko kumaiti ayan nyo inton bigat ng imay kamay. So nga itad ko itan. Ay, nawaw. Anya nga ti regalo yu kanyak, Ninong. Sigurado aka magustuam na jay. Mabitla nga, tamapan ko alaoy. Ay, nawaw. Anya nga ti linaon day ta paper bag, Ninong. Sigurado aka magustuam tilinaon na ito a paper bag, Jenny. Una yun? Stuff to'y siguro mananday ta. Husto ka. Lukatam tay paboritom a kolor ti pinili. Saan nga stuff to'y ti kasapulak, Ninong? Ha? Kwarta ti kasapulak, Ninong. Chipla unay matirigalo yu kanyak. Kwarta ka di ti kayat mo? Ay, adapay mo't nabati sa nga gasot iti walit ko. Iso lang ti maitid ko ken ka. Diyak pa nga min naala ti tangdan ko. Uray di kay latan mang tad, Ninong. Mapanak latan iti ayan ni Ninang Lily. Sigurado adakkel man ang titad na kanyak, kas idi na palabas a Paskwa. Pasensya kan, Jenny, ha? Saan man nga min ang baknang to'y ninong mo? Dayta ket ti parikot kada kayo. Kanayon langan nga ibagayo nga awan makukwar tayo. Merry Christmas, Ninang Lily!
Oh, Merry Christmas ba't kan ka, Jenny? Oh, regalo para kan ka. Ay na wow, agyaman naklaunay ninang Lily. Awan na nyaman na. Naimbag kayo pa'y. Tinawan nga damayaw awat yung kanyak akwarta. Saan akas kinininong Carlos? No saan nga istaff to'y badumat. Kat awatam lata Saan kami matngamin nga agpada iti estado iti biyag. Saan abado kan istaff to'y iti kasapulak ninang? Anya? Okay lang. Adda kayo matabak ng aninang ko. Ay nawaw. Agyaman naklao na iti daytoy akwarta ninang Lily. Magatang kumatlaangan ti cellphone na kayat ko. Oh, apayakas na ti panang kitam kanyak, mama. Ay, mapayakas jay anak mo iti bunyag, Lili. Nagmadik ti rumrumwar iting kikwat na. Uray siyak. Jakmat magustuhan ti kas dyan nga ibagbaga na, mama. Nairuam nga main, nakasta. Kwarta laeng, tiyaw awat mo kinkwana. Wan nga rod, mama. Saan? Ada saya at mapanay kumkumpara. Dagiti ninang kaninong na. Imbis nga agyaman, dati mayawat kankwana. Saan? Tagpili mo Di kay madanagan, mama. Inton sumaruno. Kasangay naman wano Paskwa. Saanan akas ti regalo kankwana. Tapno saan nga agruam. Nasaysayat pa'y no kasta, iha. Ay, manulang titawon na. Hanggang kastamatan, ti kapanunutan na. Ada kamot kaya main Jenny apo ka. Sa dino ti ayan ni nanang, lolo? Napanitayan ni Antay. Ipakita ko makankwana ti Blue Bills a regalo ni Ninang Lily kanyak, lolo. Ay nawaw. Kwarta man ay. Amom ka di, lolo. Lilaang Ninong Carlos ti awan regalo na kanyak. Amin aninang kaninong ko kat nang tedda iti kwarta. Awan siguro ti kwarta ni Ninong mo akarlaw sa pauk. Among ba ti trabaho ni Ninong mo? No apay lang nga isutin nala ni nanang aninong ko Ure no awan kwarta jay tao. Nasaya at mata modelaw. San mat a kwarta ti basihan? Ay, pare Carlos, Merry Christmas! Kastamot kan ka, Marimila. Ay, kung naklakit din no, napan ka iti ayan ti kabsat mo. Saan na, awan mo't mga sikaso iti garden kan dingon at arakan ka. Kasta ka di? Ay, mabalin mo mo't nga ibilin ka da kami. Saanan ko, Mare? Mataktak kayo pa eh. Ala, okay lang ka da kami, pare. Ayun gayam. Si kaman langan ti pangtadak iti regalo iti anak ko iti bunyag, kumare. Ay, nawaw. Kunak man no, napan ni Jenny dito'y ayan mo itay, kumpare. Imay itay, di namat kayat ti regalo kan ko ana. Anya? Meron nan tumot piman nga awan makukwartak. Ay, talaga da ubing. Awan ti manaknakam na, pare. Anya nga ta nakapaper bag nganyawid mo mila anak ka. Ay, regalo man ni Carlos, pare. Ijay anak na iti bunyag tatang. No amom lang tinsawang ti anak mo itay, mila. Ay, Amukon atatang. Di namanen maapresyar ti simple a regalo ni Ninong na kenkwana. ti kayat nakit kwarta. Ikumkumpira na pa'y nga ro dagiti ninang kaninong na itay simang pa'y. Ay, huwan nga ro tatang. Jack, ammo, no nangalalaan na itikas dyan nga ugali na. Huwag nga raw.
Saan ka ba takastay, day? Bayan nyo, tatang. Bagbaga akto inton sumangpet. Sana nasaya ti kasdyang ugali na. Isu lang nga rodan ta na regalwan. Supay ti saan ama ka-apresyar mo't. Ay nawaw talaga. Maupay lang nagitininang kaninong nanukasta. Ay masyanak nga rod ka ni pare Carlos itay. Tamadlaw analiday, tatang. Ada ako, nanang. Nasaya at mat. Agtugaw ka, tagsarita ta itinalapat, Jenny. Kitaan nyo ti kabarbaro a cellphone ko, nanang. Na, Naimbaglangan takwarta ti intad dagiti ninong kaninang ko. Ni Ninong Carlos lang tawan inyawat na kwarta kanya. ay nawaw. Masapul ka diha, kwarta ti mayawat ken ka, anak ko. Wen tada nga rod planok agatangan, nanang. Saan ka pinadakkel akasta? Praktikalak lang, nanang. Si kakit dimot. Ammom, Jenny, anak. Maupay dagiti ninong ken ninang mo no kasta kalaeng. Di mo maapresyar dagiti regalo daken ka. Wen takwarta nga rod mati kayat ko, nanang. Ay, jak ammon no anya ti aday ti panunot mo, anak ko. Da kayo ka diti nangyawid iti dayto ya paper bag, nanang. Wen, regalo man ni ninong mo Carlos para kanuken ka. Apay pailaan ka inyawid yu. Saan ko lang arudan nga inawat? Ay nawa, saan ka man nga bali nakasta? Jenny, pagyamanam kit dia, tauray kaskasano a kinarigat ti biyag ita, ket inkarigatan na ti gimatang iti regalo nga itid na ken ka. Nung kastamat lang ang regalo, uray saanan, nanang. Ay nawaw, aglablabos kan at talaga. An wag kumangay dayta, nanang. No kayat yu, di ko kayo latan. Awan na nukasta ka laeng. Dumteng to ti aldaw nga awan ti maawat mo a regalo. Tadi mo mo't ammo ti mga presyar kadagiti simple abambanag a maipapaaiken ka. Kasangay ti anak mo intun umay alunes, Mila, anak kao. Ay, awan nga rod tatang ang oray saan tayo pa'y nga agselebrar. Ay nawaw, sigurado asaan nga umanugot na jay. Namnamain naman ang tirigalaw na itininang kaninong na. Kas kumay di Pasko Kasaritak to dagiti ninong kaninang na. Ano mabalin, saan ko man akwarta ti itadaken ko na tatang. Nasaysaya at pay Narigat no may ruwam akwarta ti maawat na arigalaw. Pundo day tatang. Dakes pa yun ti rumrumwar iti ngiwat na no daduma. Anyalangan ti panunutan dagiti tao no kasta ti ipakpakita na. Day tangarod ti pagdandanagak tatang. Amangan no panunutan da saan ko man la mabagbagaan ti anak ko. Oh, anya ti masapul mo, kumare. Ada ko mati napatag nga ibagakin ka, Lili, ading ko. Anya dayta? No mabalin. Ay, saan ko man nakwarta ti itidyukan ni Jenny nga anak yu iti bunyag. Ay, uwan. Kasta talaga ti plano, kumare. Nadismaya ak itinaysawang na idi Paskwa. Uwan nga rod, mare. Di na mutin ammo ti mga presyar. Kasaritam tumatla ang amin aninong kaninang na. Uwan, mare. Kasta talaga ti aramid. Anya ti may imbaga ni milaken ka, Lili, anak ko. Numabalin, saan ka no akwarta ti itad mi iti anak mi iti bunyag, mama? Ay ka, wan, nasaya at nukasta. Nakadlaw mat gayam, mama.
Saan nga binanasaya at tikas jay nga ugalian ti anak yu iti bunyag. Di na mo ti mga presyar, mama. Nairuam a kwarta at itidmikan ko ana, tunggal Paskwa kan kasangay na. Gusto lang, no kasta ti aramidan yaw. Ikanyaw iti leksyon, ta saan na nasaya at kasta nga aramid na. Anya ngay dayta binungon mo birthday gift ti anak mo iti bunyag anak ko. Sabon, tuwalya, kan bado, mama. Dagiti kadua maninang kaninungay. Isumat laang, mama. Awan ti mga regalo iti kwarta. Nasayaan ba? Kani Carlos, nakagatang kaday iti regalo na. Bagma ti regalo na, mama. Gusto mo giday, no agpapada kayo gamit ti regalo yaw. Tapno awan ti magunana. Pudno launay, mama. Saanan ang makapagreklamo? May kawala ang siguro. No awan taw ti maawat na a kwarta. Happy birthday, Jenny. Agyaman naklaunay, Ninang Lily. Oh, at to'y ti regalo para kan ka. Ha? Anya nga'y tilinaon da ito'y abags, Ninang. Luktam to inton madamdama. Saan matan anak ka-envelope, Ninang? When taamok amas ka sa pulam tilinaon da ita abags. Okay. Ala, agpakadak nga rudan. Ibagam to kanina ng mga agdardarasak. Sakto makiistorya kan kwa na no day off ko. Wan, Ninang! Maninsamat timod ni Jenny, mila anak ka. Wala, tawan tinaawat na akwarta. Kat birthday na ita. Alamot regalo naawat na. Ay, kwarta siguro at tinamnamaan na tatang. Ay, naruamay ni ti kwarta. Pagyamanak nga rudtang, tay manunggot dagiti ninang kaninong na itikid daw ko. Asaanan a kwarta ti regalo daken ko na. Tani, agruwaman. Baring makaamiris mo tayo ti apo kaop. Narigat no mayroam iti kwarta. Di nan maapresar dagiti simple a regalo, amaw awat nan wakasta. Pudno day tatang. Nasakit tirik nana. Ta, saan na ang maapresyar ti regalo dagiti ninong kaninang na? Makapastoron mat, Nanang. Ay nawaw. Apa yan? Saan tayo lang arudan ang nagselebrar iti kasangay ko? Awan pa'y naawat ko mata regalo. Na. Kano adamot naka-box? Kan naka-paper bag a regalo dagiti ninong kaninang mo iti salas. Diyak kayat dagi jay, Nanang. Ha? Apay mat? Sigurado at chip dagi jay. Diyak kayat ti chip a regalo. Jay kumamat naka-envelope, Ay nawaw. No kasta ka laeng, no di mo amo ti mga presyar kadagiti maaw-awat mo, ay sigurado, mauma dagiti ninong kaninang mo ken ka. Katpudno mat. Chip ti regalo da kanyak, Nanang. Di ka agsao iti kasta, Jenny. Amom, siyak nga inam ti maibabain iti kasta nga ugalim. Amang ano panunutin pa dagiti tattao akasta ti sursurok ken ka. Ala, wanan, Nanang. Kamalikot. Amo man ako, simple man a regalo ti maawat mo, uray anyaman dita, rumbeng laeng nga apresyarem. Ta isumat pi man ti kabailan dyan ang ted. Ay, nawaw! Simple a regalo kat apresyaran tayo kuma. Pagyamanan tayo kitdi, tanalagip dati mang ted kada tayo.
channel Papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.